Moin, ji Leichtmatrosen! Wenn ji nu denken, de hett al siet 3 Weke de glieke Kleer an, dat liggt doran, dat ik de Videos van Bewegung und Tätigkeiten, Plattdeutsch för Anfänger, dat ik dat all an een Dag dreiht heff, ji dat avers nu an verschedene Dagen sehn. Ik lööv, ji weten, wat ik meen. Un ja, dat is de darde Deel un op los geiht dat los. Los! Heiraten. Heiraden. Rechnen. Reken. Laufen. Lopen. Hören. Hören. Gucken. Kieken. Lesen. Lesen. Machen. Maken. Aufstehen. Opstahn. Ja, das war's auch schon wieder von dem dritten und letzten Teil von Bewegungen und Tätigkeiten. Nächste Woche seht ihr dann wieder was anderes. Ich hoffe, euch hat es gefallen. Wenn ja, dann gebt mir einen Daumen nach oben. Wenn ihr mich noch nicht abonniert habt, könnt ihr gerne das da unten irgendwo tun. Und ich verabschiede mich jetzt auch nochmal auf Plattdeutsch. Und ja, denn sag ich, bit annermal. Ach ja, bevor ich das wieder vergesse, hier boven kummt ji nu na de letzte Video un dor na de vörletzte Video. Un denn will ik seggen, bit anner Weke. Tschüss.